Ali, càit a bheil thu? Dè tha thu ag iarraidh a-nis, Seònaid? Carson an do rinn thu sin? Dè rinn mi? Tha fios agad dè rinn thu. Ri Lily, ri mo phiuthar. Ciamar a b' urrainn dhut sin a dhèanamh? Bha mi a' smaointinn gun robh sinn caraidean. Och, dè tha ceàrr leat? Bidh mi gad fhaighinn air ais airson seo, Eilidh. Tapadh leibh airson sealltainn dha a h-uile duine dè seòrsa duine 's a th' innte. Cha robh duine gam chreidsinn. Dè rinn Ali? Ceart gu leòr, nì mi rud sam bith airson mo charaidean as fheàrr. Chan eil mi a' faireachdainn gu math. Dìreach 10 mionaidean air fhàgail, suidh sìos. A bheil Eilidh ceart gu leòr? Eilidh, Eilidh, seas suas. Eilidh! Olivia, faigh cuideachadh! A h-uile duine a-mach! Carson a tha sibh seasamh an seo? Cha chuala? Cha chuala mise sìon. Cha chuala mise rud sam bith nas motha. Uill, bha iad uile a' cantainn gun robh Eilidh marbh. Ò, tha mi cho brònach. Chan eil i marbh, amadan. Ciamar a tha fios agadsa? Dè thachair? Chan eil fhios agam. Tha iad ag ràdh gun do thuit i far an cathair aice is cha robh i a' gabhail anail. Rinn cuideigin seo, is feumaidh sinn lorg a-mach cò bh' ann. Feumaidh co-dhiù. Cò ris a bha Eilidh a' bruidhinn an-diugh? Chan eil fhios agam. Bha i a' bruidhinn riuthasan. Chan e mise a bh' ann. Bha mise toilichte mu dheidhinn dè rinn Eilidh air mo shon. Bha sinn caraidean. Agus cha b' urrainn dhòmhsa ga dhèanamh. Bha mi còmhla riut fhèin, Daniel. Ò, bha. Sin na bha mi a' feuchainn ri ràdh. Co-dhiù, bha Eilidh a' bruidhinn ri tòrr dhaoine an-diugh. Chan eil fhios agamsa nas motha. Cò na daoine a tha spèis aca oirre, Eilidh? Ali, gu dearbh. Agus Sarah. Olivia agus Sophie cuideachd. Tha Eilidh ceart gu leòr ach tha i a' dol dhan ospadal. Saoil cò bh' ann? Carson? Tha mi airson rudan a chur air an eadar-lìon mu do dheidhinn. Fuirich. Dè thachair? Tha fhios agam. An Eilidh? Ugh, tha i cho gòrach. Smaointinn tha i glic a' dèanamh. Dè?